Bun mbuo muoz-doic oc. Aengx laengz zingh mienh muoz yietc zungv bieqc daaih caux yie mangc norm clip oc naaiv. Yie ziux dien gu'maeqc daaih bun mienh muoz mangc. O, nzueic oc. Nyei hnoi yie live stream yiem wuov Facebook wuov maaih camv mienh muoz oix mangc nyei ndeic haic oc. Weic zuqc ih hnyangx naaiv yie heuc duqv haic se i hnyangx buo hnyangx ziux naaiv YouTube, ziux video faaux naaiv YouTube aqv. Se ih hnyangx wuov maiv gaengh ziux jiex, diuh mv benx aqv oc. Ih hnyangx mv maaih ziangh hoc faaux naaiv ndeic daaih ziux nor, ih hnoi yie ziux liuz wuov live stream yiem wuov Facebook maaih camv dauh mienh muoz oix mangc haic nyei nor, ih hnoi yie ei zengv meih mbuo nyei hnyouv, yie faaux naaiv daaih ziux diqv dien naaiv gu'maeqc ndeic bun mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic yietc zungv duqv mangc, mangc gaax naaiv ndeic se ninh maaih haaix nyungc oc. Yie mbuo naaiv zungv heuc duqv se zuangx camv nyungc nyei. Naaiv yie ziux mingh ndaangc daaih bun mbuo muoz-doic mangc. Norm se gu'maeqc oc. Nor se gu'maeqc nyongh oc. Deix naaiv gu'maeqc nyongh se yietc diuh ndie. Deix yie ca'lengc yie ziux norm clip gorngv taux ninh gu'maeqc nyongh bun meih mbuo hiuv duqv. Naaic mangc hnangv nor deix hnangv, baac se mbuo duqv mangc faix oc. Naaiv ih hnoi lungh hlorngx liemh mv duih mbiungc naaiv, yie faaux naaiv daaih ziux diqv dien. Dangh zungv heuc duqv haic se gu'maeqc zungv bungx faan nzoih ndongc nyongh aqv. Maaih deix baav nor se mv gaengh gorngv zuqc ndongc nyongh. Maaih camv dauh mienh muoz yiem nyiec guoqv oix mangc haic oc. Weic zuqc baeqv mbuo zuqc mbuo, ninh mbuo yiem huaav naaic, ziex naaic huaav Laauh aqv orqc, ninh mbuo mv gaengh buatc jiex mbuo nyei liangx-ndeic ninh hnangv haaix nor. Naaiv diuh se yietc zungh guaa. Ndau wuov ndau zuqc zungh guaa. Se mv maaih guaa beiv. Yie mbuo naaiv zuangx gu'maeqc zuangx zengv dopc, dopc nor zungv baengh aqv, zuangx fu'nyimv. Naaiv oc, zuangx zengv fu'nyimv nyei cuotv biangh, nzueic haic oc. Naaiv gu'maeqc hlang. Duqv lauh deix mv faaux naaiv, za'gengh nzueic nyei. Haaix ndau maaih norm fu'nyimv wuov nzueic gorx. Naaiv bun mienh muoz mangc daaih. Naaiv bung nor maiv nangc maaih dopc orqc. Naaiv fu'nyimv naaiv, nor se nzueic dingc aqv. Hnangv yietc norm korqv nor naaiv. Hnangv dingc norm korqv nor aqv deix. Liouh zengv hlo daaih mangc gaax. Naaiv yaac maaih jangx-biouv laai oc, mienh muoz. Naaiv jangx-biouv laai naaiv. Mbuo yietc nietv daaih se ninh nyanc ninh gaamv nyei. Naaiv fu'nyimv dueiv naaiv. Gu'maeqc ndoh nyungc fiqv nzengc naaiv. Ih hnyangx zuqc ndau wuov siou deix gu'maeqc nyungc daaih zoux ndie hnangv. Naaiv mbuo mangc hnoi deix guov se ndau wuov gu'nyuoz meih mbuo mangc internet wuov oc, 1 kilogram naaiv gu'maeqc nyungc, maaih deix maaic 60 cin se zanc jiex, maaih deix zornc 220 cin. Naaiv se 1 kilogram gu'maeqc nyungc nqaai, zoux nqaai daaih. Weic zuqc naaiv Mbuo maaiz daaih zoux ndie. Zoux ndie nor se, ninh se ziqc ziangx. A'cangv ndau wuov gu'maeqc ndongc zuqc, ndongc zuqc wuov gu'maeqc normh, buoz-zing sui mingh. Naaiv mbuo mienh muoz-doic zoux mienh maanh cingx daaih zoux duqv gaux nyanc orqc. Mbuo zoux mienh maanh se youc ndau wuov maaih hnaangx, ganh zoux duqv hnaangx, ganh zuangx duqv lai, zoux wuov tengx janx-zei zoux nor se mv duqv aqv. Mbuo maaiz hnangv, caux zeiv janx-zei zoux mv gaux nyanc. Wuov zanc yie mingh zoux duqv i hnyangx bun jaa gong, 2014, 2015 mingh zoux bun jaa gong zoux gorx mv gaux nyanc. Nor yie daaux nzuonx daaih zoux mbuo mienh maanh nyei gong, zuangx mbiauh, zuangx maeqc lo haaix orqc. Naaiv, wuov nzueic oc. Mbuo zuangx mbiauh zuangx maeqc cingx daaih gaux nyanc. Mingh bun jaa gong taux cuotv soux hlaax juoqv cingx daaih duqv nyanc zorqv mv duqv mbu'ziex orqc, zorqv duqv i bei ziouc yietc hlaax nyieqc nor wuov duqv 100 lengh ndorn, 200 ndorn hnangv. Hnangv nor nor ndau wuov mbuo zoux mv gaux nyanc weic zuqc hnangv nor deix yie se ndau wuov dingh nziec yie hitv nziec, hungh jaa heuc yie mingh, yie zungv maiv mingh aqv. Weic zuqc yie zoux naaic cuotv gong naaic ninh mbuo gan wuov hnyangx-daauh, gan yietc hnyangx hnyangx orqc, ninh maiv nangc wuonv dangx. Nor naaiv mbuo nzuonx daaih, mbuo zoux, oix zoux haaix nyungc zoux. Naaiv gorngv deix dien daaih bun mbuo muoz-doic nziaauc, mangc a'nziaauc orqc naaiv. Nor guaa naaiv, o, duqv nor guaa loh, mienh muoz. Dapv zengh mbuoqc nor yie maaih norm, aengx buatc norm, aengx gaeqv norm. Naaiv gorngv taux mbuo mingh zoux hungh jaa gong nor, mbuo yaac mv duqv daaih zuangx mv duqv lai, zuangx mv duqv maeqc, zuangx mv duqv guaa daaih mbuo gaeqv loh. Zoux mienh maanh mbuo cingx daaih duqv guaa nyanc orqc. Naaiv. Nor maaih camv norm nyei. Ndaaih mingh nor, maiv buatc. Guaa camv gorx mingh muoz. Dauh nyanc guaa daaih caux yie nyanc oc. Dapv zengv naaiv yie dorh zengv, yie dorh zengv mbuoqc daaih gaeqv guaa duqv buo norm daaih. Nyanc deix buo norm zungv gaux aqv. Nor daaih. Naaiv ih hnoi yie dorh zengv mbuo muoz-doic daaih faaux naaiv daaih caux yie nziaauc mangc a'nziaauc hnangv lorqc. Aengx caux zengv yie ndau maaih diuh ndie nor yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz mv baac hitv lorz mv gaengh buatc. Ka'ndiev ndiev wuov nzueic gorngv. Norm dorngx se bun hnoi bun hnoi yie mbuo daaih zuangx maeqc yie live stream bun mbuo mienh muoz mangc wuov siem norm dorngx lorqc. Ninh juiv juic wuov, maaih deix mienh muoz, maaih deix qiex dauh baeqv mbuo yiem huaav nyeic guoqv meih mbuo gorngv wuov naaic deix juiz, ninh mbuo ih zanc ninh mbuo gamh nziev haic. Guanh hnangv hitv gu'maeqc hlang daaih mbuo gunv maiv buatc juiz nyei aqv. Yie domh jauv mingh nzox biauv. Naaiv ih hnoi norm clip naaiv yie ziux deix dien nziaauc lorqc, ziux deix dien daaih bun mbuo mienh muoz caux yie nziaauc daaih ndau wuov mangc gu'maeqc daaih mangc ndeic. Ziux deix dien daaih bun ziex dauh baeqv mbuo juoh mbuo, meih mbuo wuov zanc 1670 lengh deix oc. Janx zuqc naaiv kaax gorngv 73 bei lorqc. Meih mbuo yiem Janx-Lauv deic, Janx-Taiv bei, mingh huaav, biaux mingh huaav nyeic guoqv oc, deic-bung fanv lunc daaih wuov. Meih mbuo caux yie gorngv waac camv nyei nor, yangh naaic mingh maaih deix youc zungv zuangx gu'maeqc, maaih deix youc maiv zuangx. Duqv lauh haic mv buatc naaiv nor, youc oix nyei, hnamv nyei nor, yie dorh zengv meih mbuo daaih sau nziaauc mangc ndeic, mangc kaaix ninh hnangv haaix nor hnangv. Mienh muoz, ndau se zuangx guaa camv nyei oc. Norm naaiv faix nyei oc. Norm faix nyei liouh zeiv. Ov, mangc daaih norm mv nangc benx aqv. Zoux gaeqv zeiv. Nor maaih guaa camv haic oc. Taux zengv naaiv gu'maeqc yaac hlang oc. Muoz-doic maiv zeiz hnangv mbuo nyei dorngx nor. Maaih norm baav dorngx yie buatc gu'maeqc aiv aiv nyei. Kungx ndongc mbuo hnangv oc, mv deix gu'maeqc naaiv ninh hlang dingc oc. Hlang daaih aqv. Yie ziux diqv dien mbuoqc naaiv bun mbuo ndaangc oc. Ndau yie buatc ndie nyei aqv nor, yie maiv longc benx yietc norm clip aqv. Yie ca'lengc yie ziux norm clip daaih bun mbuo muoz-doic hiuv duqv dongh mv diuh ndie se ninh se haaix diuh oc. Maaih mienh hiuv duqv nongc, maaih mienh maiv hiuv duqv. Heuc duqv se hnangv Janx-Zei nor, se ninh mbuo lorz camv, caux Janx-Kaeqv ninh mbuo lorz camv daaih zoux ndie weic zuqc ninh mbuo guai. Mbuoqc naaiv hnangv oc. Laengz zingh mienh muoz, bye bye.